A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh hec. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnamv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien meih duqv nyutc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc se a'hneiv zipv mbuo dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv. Oix yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo haih duqv daaih lomh nzoih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv orqc. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux Maako Sou da'yietv zaang gorngv ziangx mi'aqv nor, ih hnoi mbuo oix bieqc taux wuov Maako Sou da'nyeic zaang. Ziouv nyei Ging-Sou za'gengh nyei longc jienv haic. Orqc, mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc mingh nor, zoux bun mbuo gauh bieqc hnyouv gauh camv deix. Mbuo doqc wuov doqc naaiv, gorngv borqv wuov borqv naaiv mingh. Hnangv naaic zoux nor, zoux piatv ziex yiemc Ging-Sou. Orqc, mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov, orqc, mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu zorc dauh wuov butv gong-huv baengc nyei mienh nor orqc. Liuz Ziouv mbuox ninh, mv dungx mbuox haaix dauh, mv baac ninh mingh taux haaix yaac gorngv mbuox gorngv se Ziouv zorc ninh nyei baengc. Weic naaiv Ziouv ziouc maiv haih yiem wuov laangz, Ziouv zuqc yiem lengh nyei dorngx. Maiv gunv yiem lengh nyei dorngx, yietc dauh mienh daaih haih mingh lorz duqv buatc Ziouv nor, daaih aengx maaih mienh camv gauh mingh lorz Ziouv. Ziouv Yesu gorngv mengh nyei ninh daaih se ninh daaih zunh doz weic ninh oix bun naaiv baamh gen mienh duqv yietc liuz nyei maengc maiv zuqc mietc. Mv baac mienh camv kungx oix bun Ziouv tengx ninh wuov zorc baengc. Dongh mbuo oix daaih mangc Ziouv Ging-Sou naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Orqc, gorngv maaih Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun yie mbuo lomh nzoih nyei haih duqv daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, porv mengh bun yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv orqc, mienh muoz-doic mbuo koi ziangx Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh orqc. Yiem naaiv Maako Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh oc. Naaiv orqc, Ging-Sou gorngv, Jiex liuz i ziex hnoi Yesu aengx nzuonx Kaa^be^naa^um Mungv. Zuangx mienh haiz gorngv Yesu yiem biauv nyei. Mienh camv haic gapv zunv daaih ziouc buangv nzengc, liemh gaengh ndaangc yaac maiv maaih dorngx kungx. Yesu zunh doz bun zuangx mienh muangx wuov zanc, maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv baeng-mbai mienh daaih lorz Yesu. Mv baac mienh camv haic maiv noic duqv baengc mienh taux Yesu nyei nza'hmien. Ninh mbuo ziouc caeqv tong biauv-ngorh, doix ziangx Yesu yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic. Caeqv tong mingh, ninh mbuo ziouc zorqv baengc mienh bueix jienv jiuc bungx njiec. Orqc, mbuo dingc naaiv ndaangc. Naaiv Ging-Sou jangx naaiv mbuo buatc gorngv se aengx jiex mingh i ziex hnoi Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx mingh wuov Kaa^be^naa^um Mungv nor, mienh yietv haiz gorngv se Ziouv Yesu yiem wuov biauv. Yiem wuov biauv se yiem wuov Bide nyei biauv. Naaiv Bide ninh koi biauv bun Ziouv Yesu longc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Gengh nyei longx haic, benx nyungc zeiv longx haic bun mbuo orqc. Mbuo maaih biauv, mbuo gunv koi mbuo nyei biauv bun mienh gapv zunv daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx, doqc Ging-Sou, gapv zunv daaih daux gaux. Naaiv se gengh nyei longx haic. Nor hnangv haaix nor mienh camv haic daaih gapv zunv yiem naaic muangx Ziouv Yesu zunh doz. Mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh yietv maaih qangx nor ninh zueiz jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mienh camv haic, biauv zietc nzengc, maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv wuov baeng-mbai nyei mienh daaih lorz Ziouv Yesu. Mbuo buatc gorngv naaiv deix biei dauh hnangv nor, ninh mbuo mv haih bieqc wuov biauv weic zuqc wuov mienh camv haic, zungv mbengx bieqc mv duqv, haaix dauh haaix dauh yaac oix haiz Ziouv Yesu mv hietv hnyouv, mv mangc haaix dauh aqv. Liuz ninh mbuo za'naaic hnangv nor dingc hnyouv dorh wuov dauh biei dauh nor gaeng wuov dauh faaux mingh wuov biauv-ngorh. Ninh mbuo mangc zaqc nyei gorngv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yiem zueiz haaix norm dorngx. Ninh mbuo oix hnamv ndaangc zaah mangc liuz hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo za'naaic caeqv wuov biauv-ngorh bungx wuov dauh njiec. Naaiv orqc, Ziouv Yesu buatc liuz Ziouv Yesu hnangv nor, yiem da'hmz naaiv gorngv se Yesu buatc naaiv deix mienh sienx duqv longx, ninh ziouc mbuox butv baeng-mbai mienh, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Naaiv Ziouv Yesu buatc gorngv naaiv deix mienh ninh mbuo sienx duqv Ziouv longx haic, ninh mbuo sienx Ziouv haih zorc baengc duqv, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx ziex dauh mienh zorc baengc mi'aqv. Liuz ninh mbuo buatc wuov dauh butv baeng-mbai naaiv, ninh mbuo gengh korv-lienh, ninh mbuo ziouc oix bun wuov dauh duqv longx. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic Ziouv Tin-Hungh zorc wuov dauh mienh nyei baengc mv zeiz gorngv se laaix wuov dauh maaih sienx fim. Naaiv Ging-Sou mv duqv gorngv taux naaiv butv baeng-mbai nyei mienh maaih sienx fim. Maaih deix mbuo mingh daux gaux weic butv baengc mienh, mbuo gorngv, Meih oix zuqc maaih sienx fim oc, Ziouv Tin-Hungh daaih haih tengx meih duqv. Naaiv daux gaux ndongc haaix ndongc haaix, daux liuz aengx daux wuov dauh mv haih longx nor orqc. Se gorngv laaix meih mv maaih sienx fim orqc, Ziouv Tin-Hungh zoux nyei jauv mv zeiz gorngv zoux daaih fih hnangv nzengc. Maaih deix Ziouv Yesu zorc weic zuqc daux gaux weic wuov dauh wuov maaih sienx fim. Liuz maaih deix Ziouv Tin-Hungh zorc mv zeiz gorngv laaix dongh daux gaux weic, mv baac laaix dongh butv baengc nyei mienh maaih sienx fim nor, ziex nyungc nyei mv fih hnangv. Da'yietv nyungc orqc, Ziouv Yesu gorngv, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Ziouv Yesu mv gorngv, O dorn aac, souv jiez sin daaih maah! Meih nyei baengc longx aqv. Liuz Ziouv Yesu hnangv nor gorngv weic haaix diuc? Mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu oix guangc zuiz bun mienh gauh camv, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv gauh longx jiex, duqv naaiv baengc longx, duqv naaiv sin zaangc longx, mv baac lingh wuonh ndortv. Naaiv, naaiv Ziouv Yesu gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Orqc, mbuo mangc gaax Ging-Sou aengx hnangv nor gorngv. Yiem da'luoqc naaiv gorngv, Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc zueiz jienv wuov, yiem hnyouv hnamv, Naaiv domh mienh fungc hnangv naaiv nor gorngv laeh? Ninh kungx gorngv ki Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh guangc duqv mienh nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc gorngv mienh dongh wuov daaih muangx Ziouv Yesu njaaux leiz wuov mv zeiz pou-tong nyei mienh hnangv, yaac maaih wuov njaaux leiz nyei fin-saeng yaac muangx, weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv Yesu njaaux nyei jauv gengh nyei ganh nyungc haic, Ziouv Yesu zoux nyei ganh nyungc haic. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Nor ninh mbuo cingx yiem hnyouv hnamv gorngv se, O, naaiv weic haaix diuc gorngv meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv? Se yiem Yiutai nyei mienh naaic mv haih hnangv nor gorngv, gorngv meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Naaiv se kungx maaih Ziouv haih gorngv hnangv. Naaiv gengh zien nyei, ninh mbuo hiuv nyei, kungx Ziouv hnangv haih guangc zuiz duqv. Se gorngv haaix dauh gorngv guangc zuiz duqv nor, meih gorngv meih ndongc Ziouv hlo fai? Hnangv naaiv, meih gorngv piex, meih mangc piex Ziouv, meih zoux daaih gengh nyei dorngc haic. Nor orqc, naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo hnangv nor hnamv. Mv zeiz gorngv nduqc dauh njaaux leiz nyei fin-saeng hnangv Ging-Sou gorngv. Naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng hnangv naaiv nor hnamv. Liuz ninh mbuo hnamv hnangv, ninh mbuo mv gorngv cuotv. Mv baac hnangv haaix nor yiem da'betv gorngv, Yesu liemh zeih hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv. Ninh ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo nyei hnyouv weic haaix diuc hnangv naaiv nor hnamv? Mbuox baengc-mbai mienh, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, fai, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc mingh aqv. Naaiv deix i joux waac haaix joux gauh hungh hec duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem naaiv baamh gen maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh ziouc mbuox naaiv dauh butv baengc-mbai nyei mienh, Yie mbuox meih, jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Naaiv orqc nor, wuov deix mienh naaic, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv hnangv Ziouv Yesu se naaic, liemh zeih hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv. Nor naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv nyei jauv Ziouv hiuv nzengc. Orqc, mbuo ziex nzunc naaic mbuo hnamv nyei jauv naaic mv benx. Nor maiv maaih haaix dauh hiuv, mv baac Ziouv hiuv. Mbuo zoux nyei jauv ziex nyungc mbuo bingx jienv zoux ganh dauh mv buatc, mv baac Ziouv buatc nyei. Orqc, naaiv deix njaaux leiz nyei mienh hnamv gorngv, Eix, weic haaix diuc Ziouv Yesu hnangv nor gorngv? Maiv maaih haaix dauh haih guangc zuiz duqv cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh hnangv. Oc, Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei gorngv ninh mbuo njaaux leiz da'lauh aqv. Mbuo zungv hiuv jienv gorngv se mv lauh nor, Ziouv oix njiec daaih nor, se gorngv ninh mbuo gengh nyei mangc Ziouv nyei waac nor, ninh mbuo zieqv duqv nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Hnangv Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh wuov, nuqv mienh mingh lorz Ziouv Yesu, weic zuqc ninh zieqv duqv nyei wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv, loz-ngaengc waac duqv gorngv ziangx mi'aqv nor, ninh sienx nyei gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv. Oc, Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor hnamv Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo oc, gorngv se weic haaix diuc mbuo hnangv nor hnamv nor, se gorngv se zuiz guangc liuz aqv, caux heuc wuov dauh jiez sin dorh jienv ninh nyei jiuc mingh nor, naaiv deix i joux waac nor haaix nyungc gauh hungh hec duqv gorngv nor, weic zuqc wuov zuiz duqv guangc naaic mienh mv haih buatc. Naaiv dauh mienh duqv Ziouv guangc zuiz naaic mangc mv buatc. Mv baac se gorngv ninh jiez jiez sin daaih, ninh liemh zeih haih yangh jauv aqv nor, haaix dauh yaac buatc aqv nor, gauh hungh hec bun mienh. Naaiv hnangv nor nor, Ziouv Yesu cingx daaih mbuox ninh gorngv se, Yie mbuox meih, jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Zien-zien nor, Ziouv Yesu oix bun mbuo buatc nyei se guangc zuiz nyei jauv, mv baac oix duqv bieqc hnyouv. Weic hnangv naaiv Ziouv Yesu za'naaic oix zuqc tiuv daaih mbuox ninh gorngv se, Jiez sin daaih maah! Dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Liuz wuov dauh ninh za'naaic jiez sin daaih, ninh zoux daaih baac mienh haih mangc duqv buatc. Ziex nzunc nyei Ziouv nyei waac gorngv se mbuo zuqc maaih sienx fim, sienx fim dongh wuov mbuo sienx nyei, dongh wuov mbuo mangc mv buatc wuov. Se gorngv mbuo sienx nor, mbuo gengh nyei duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Liuz mv nzunc hnoi nor hnangv haaix nor zuangx mienh buatc liuz, yiem naaiv 12 gorngv, zuangx mienh mangc jienv wuov zanc, naaiv dauh mienh liemh zeih jiez sin daaih dorh jienv ninh nyei jiuc cuotv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv mbuoqc horngh haic, ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gengh maiv buatc jiex naaiv nyungc sic. Naaiv aqv nor, ninh mbuo gengh nyei mbuoqc horngh haic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv buatc jiex naaiv deix sic. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, mbuo gan Ziouv, mbuo sienx Ziouv, mbuo buatc ziex nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei. Dongh wuov baamh mienh zoux maiv duqv naaic mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, mv baac mbuo zieqv mv duqv, hnangv mbuo maaih nziaaux maaih qiex tauv naaiv, naaiv zien-zien naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic aqv. Maiv haaix dauh baamh mienh haih zoux qiex bun mienh haih tauv duqv qiex. Nor mbuo buatc mba'hnoi cuotv naaiv se baamh mienh maiv haih zoux. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuoqc horngh nyei sic aqv. Weic naaiv mbuo jiez sin daaih, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv gorngv se mv buatc jiex hnangv naaiv, mbuo buatc dauh baamh mienh goiv hnyouv sienx Ziouv naaiv, naaiv yaac benx mbuoqc horngh nyei sic. Gengh nyei peix fuqv haic orqc. Naaiv nor ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv naaiv dauh butv baengc mbai nyei mienh duqv zorc se weic zuqc wuov deix biei dauh aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haih zorc duqv, ninh mbuo dorh naaiv dauh mingh, dauh duqv zorc nqoi. Liuz orqc, ih zanc orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo duqv guangc zuiz, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei zuiz nyei baengc. Mbuo ih zanc haih yangh jauv aqv, maaih maengc daaih aqv, se maaih siang-maengc daaih. Liuz mbuo zuqc dorh mienh dongh wuov corc butv baengc nyei wuov zuiz nyei baengc, dongh corc mbai nyei, mbai nyei, mv haih zoux haaix nyungc zuiz nyei gong-zin bun mbuo zuqc daic. Se orqc, mbuo nyei sin zaangc nangh nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic daic aqv. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc maengc dongh wuov yiem Ziouv daaih wuov. Hnangv naaiv dauh orqc, ninh yie duqv zorc nqoi naaiv, ninh za'naaic haih jiez sin daaih dorh ninh nyei giuc mingh aqv. Mbuo sienx Ziouv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx Ziouv, mbuo duqv siang-maengc naaic, mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor jiez sin daaih, mbuo haih fu-sux Ziouv aqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, zuiz dongh wuov nziaamv-fei wuov norm zuiz wuov, mbuo yietv cuotv seix daaih mbuo mv haih fungc zoux. Orqc, mbuo oix mv oix, mbuo yaac benx zuiz-mienh mi'aqv. Naaiv kang zuiz Ziouv Yesu daic weic mbuo. Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux naaiv kang zuiz. Naaiv orqc, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, mbuo duqv guangc naaiv kang zuiz, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc. Naaiv pou-tong naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo guangc zuiz bun mienh naaic, weic zuqc wuov mienh zoux dorngc bun mbuo. Mv baac Ziouv Yesu mbuox naaiv dauh gorngv, meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv. Se Ziouv Yesu guangc zuiz nyei naaic, weic mbuo zoux dorngc bun ninh, mv baac ninh guangc zuiz bun mbuo. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh mv haih zoux zuiz, ninh mv maaih zuiz, ninh se benx Ziouv, benx cing-nzengc nyei Ziouv. Mienh zoux dorngc bun mbuo, mbuo gunv guangc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo duqv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Orqc, gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, nor mbuo daaih lorz Ziouv naaiv yaac mv zeiz hungh hec, maaih ziex nyungc torngv jienv mbuo nyei jauv mv baac bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Hnangv naaiv deix biei dauh orqc, ninh mbuo mv haih dorh wuov butv baengc mbai nyei mienh hungh heic nyei bieqc wuov gaengh mingh lorz Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo maiv tuix bouc. Ninh mbuo laengz gaeng wuov dauh faaux biauv-ngorh. Mbuo faaux biauv-ngorh naaic mbuo ganh zungv aqc duqv faaux gorqv. Aengx gaeng jienv butv baengc mienh aengx biei dauh naaic gengh nyei zuqc dongh diuc hnyouv nyei, maaih hnyouv nduqc diuc hnangv, oix bun wuov dauh duqv longx nor. Hnangv naaiv Ziouv ziouc naaic buatc wuov deix biei dauh naaiv sienx duqv Ziouv longx haic. Nor mbuo zoux gong yiem wuov jiu-baang fih hnangv nyei bun mbuo dongh diuc hnyouv, maaih yietc diuc hnyouv hnangv, oix bun mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, oix bun Ziouv Tin-Hungh duqv sipv njang-laangc, se maiv dungx jangx taux mbuo ganh. Oix gorngv mbuo kungx jangx taux mbuo ganh nor, mbuo za'naaic hnangv haaix nor nzaeng aqv, maaih nzaeng nyei jauv aqv. Hnangv naaiv orqc, fai mbuo mangc mienh nor, mbuo yaac nzaeng gorngv se deix mienh naaic zoux hnyouv hnyouv ndongc naaic waaic, mv daaih butv baengc ndongc naaiv kouv, meih mbuo horpc zuqc bun jauv ninh mbuo maah! Mv baac naaiv ninh mbuo maiv hnangv nor ngopv weic zuqc ninh mbuo mv mangc mv deix jauv, mv mangc gorngv wuov mienh maiv simv jauv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo kungx mangc zaqc Ziouv Yesu. Orqc, mangc gaax Ziouv Yesu yiem haaix, biouv Yesu zueiz haaix norm dorngx, caeqv wuov biauv-ngorh naaic, bun wuov butv baengc mbai nyei mienh taux Ziouv. Mbuo daux gaux nyei jauv fih hnangv, orqc, bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Ganh Ziouv maiv zeiz hungh hec, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, weic zuqc naanc zingh nyei jauv naaiv njaaux mbuo, bun mbuo maaih sienx fim, sienx fim hlo jienv faaux, bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. O Ziouv, meih zoux wuov haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh, zoux zuqc daauh doix daaih nduov mienh nyei mienh, zoux torngv baaih tengx dangh jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh, Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Nor orqc, naaiv nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv mingh wuov Maako Sou da'2 zaang 13 mingh, mbuo mangc gaax wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv, lomh nzoih mangc jienv mingh orqc. Naaiv hoc dauh gorngv, Yesu heuc Lewi daaih zoux sai-gorx. 13 orqc gorngv, Yesu aengx cuotv mingh wuov Gaa^li^li Koiv-Dorn Hlen. Maaih mienh camv nyei mingh ninh wuov, Yesu ziouc njaaux ninh mbuo. Yesu aengx jiex mingh deix buatc dauh siou-nzou-zinh, se An^fi^atc nyei dorn, Lewi, zueiz jienv wuov siou-nzou zaamc, ziouc gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Lewi ziouc jiez sin gan jienv Yesu mingh aqv. Naaiv a'jang mbuo buatc gorngv Yesu yiem wuov Kaa^be^naa^om Mungv, yiem Simon Bedo nyei biauv, maaih mienh camv nyei daaih muangx Ziouv. Liuz aengx maaih biei dauh mienh wuov gaengh butv baengc mbai daaih bun Ziouv zorc. Ziangh liuz naaic, Ziouv Yesu aengx mingh wuov Gaa^li^li Koiv-Dorn Hlen. Mbuo nyei laangc mbuo mv duqv yiem wuov koiv. Yiem naaiv wuov Kaa^be^naa^um naaiv se yiem nitv jienv koiv nyei. Hnangv ih zanc naaiv, yie yaac yiem nitv jienv koiv. Maaih deix mingh buangh doic yiem wuov yangh jauv daux gaux lorz haaix. Nor orqc, naaiv Ziouv Yesu ninh cuotv biauv mi'aqv. Mv zuqc hnoi naaiv ninh mingh wuov koiv-hlen. Hnangv naaiv koiv-hlen naaiv maaih dorngx jangv nyei, gauh jangv wuov biauv. Naaiv Ging-Sou gorngv maaih mienh camv nyei gan jienv mingh. Yesu aengx njaaux ninh mbuo. Mbuo buatc Ziouv Yesu naaic ninh longc qangx njaaux Ging-Sou, longc qangx gorngv Ziouv nyei jauv. Hnangv naaiv orqc, mbuo buangh doic caux mbuo nyei doic, bun mbuo gorngv taux Ziouv nyei jauv, laanh dorh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn laanh nyei hnyouv. Orqc, dongh wuov mbuo duqv hoqc daaih, mbuo dorh mingh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo yaac muangx ninh mbuo. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Yie mingh lorz mangc Janx-gux lorz haaix. Yiem naaiv nor Janx-gux naaic ninh mbuo ganh dongh gox wuov baan naaic ninh mbuo ganh yiem biauv ninh mbuo ndoqc nyei. Gorngv yie mingh nziaauc lorz ninh mbuo nor, yie naaic ninh mbuo, Orv, aa gux aac, ih hnoi meih doqc haaix yiem Ging-Sou nor? Yie mbuo yaac lomh nzoih nyei dorh Ging-Sou daaih gorngv gorngv naaic gengh haih maaih mueiz haic. Naaiv orqc, Ziouv Yesu yaac yietv maaih qangx nor gorngv ninh nyei jauv. Ninh gorngv baac ninh nyei jauv liuz ninh aengx jiex mingh deix nor, ninh buatc dauh wuov siou-nzou nyei mienh se heuc Lewi. Lewi se Matv^taai aqv. Matv^taai dongh wuov ninh fiev wuov Ging-Sou da'yietv wuov buonv wuov. Orqc, naaiv ninh se benx Ziouv nyei 12 dauh sai-gorx. Ninh hnangv nor ninh zueiz jienv wuov siou nzo zaamc. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh oix gorngv, Daaih gan yie oc. Nor Lewi ziouc jiez sin gan jienv Yesu mingh aqv. Siou nzo nyei mienh naaic, wuov yiuh naaic youx haic ninh mbuo. Weic haaix diuc? Da'yietv, ninh mbuo zoux gong bun wuov Lomaa Janx, weic zuqc Lomaa Janx gunv ninh mbuo. Hnangv naaiv ninh mbuo zoux gong nyei, ninh mbuo zuqc cuotv wuov nzo-zinh. Nor mbuo nyei guoqv maaih ziex dauh mbuo mv zuqc cuotv. Yie yiem naaiv nor mbuo zuqc cuotv, mbuo zoux gong nor mbuo zuqc cuotv nzo-zinh bun hungh jaa. Naaiv yiuh nyei mienh naaiv zuqc wuov Lomaa Janx gunv jienv. Ninh mbuo zoux gong ninh mbuo zuqc cuotv nzo-zinh bun wuov Lomaa Janx. Nor maaih deix yiuh zoux gong bun wuov Lomaa Janx hnangv naaic. Da'yietv naaic yiuh youx jiex ninh mbuo, ninh mbuo aengx zoux gong bun ninh mbuo nyei win-wangv nor orqc. Da'nyeic ninh mbuo siou nyaanh naaic, se gorngv wuov Lomaa Janx heuc ninh mbuo siou 10 norm nor, ninh mbuo ziouc naaic siou gauh camv 10 norm sueih ninh mbuo. Liuz deix dongh wuov gauh camv naaic ninh mbuo siou jienv bun mbuo ganh longc. Naaiv orqc, hnangv naaic nor siou nzo-zinh nyei mienh naaic dauh dauh butv zoih haic, weic zuqc ninh mbuo pienx mienh. Naaiv aqv nor Lewi ninh yaac duqv zoux naaiv gong, ninh maaih nyaanh camv nyei, ninh butv zoih nyei. Nor Ziouv Yesu heuc ninh gorngv, Daaih gan yie oc. Nor mbuo buatc gorngv Ging-Sou gorngv, gorngv se Lewi ziouc jiez sin gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Ninh guangc ninh nyei gong mi'aqv. Ninh mv gauh fiqv gorngv ninh maaih nyaanh fai ninh hnamv yie corc maaih gong nyei, yie mv gan Ziouv mingh lorqc. Ninh mv hnamv, ninh liemh zeih jiez sin gan jienv Ziouv mingh. Orqc, mienh muoz-doic, fih hnangv nyei se gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo fu-sux Ziouv, heuc mbuo goux mangc jiu-baang, maaih deix mbuo zuqc guangc mbuo nyei gong, siev mbuo nyei maengc mingh zoux gong weic Ziouv. Ziouv nyei haengh douh maaih ziex dauh nyei laengz guangc jienv Ziouv heuc ninh mbuo, ninh mbuo laengz guangc jienv ninh mbuo kuh yiem nyei deic-bung mingh yiem aqc nyei dorngx. Orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo yaac mingh orqc. Aengx mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, nzunc hnoi nor, Lewi gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. 15 gorngv, Yesu yiem Lewi nyei biauv nyanc hnaangx wuov zanc, maaih deix Lomaa hungh jaa siou nzo nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh camv nyei gan Yesu. Maaih deix naaiv deix mienh yaac daaih caux Yesu caux ninh mbuo sai-gorx mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo buatc gorngv Lewi ninh se siou wuov nzo-zinh, ninh butv zoih nyei. Hnangv naaic ninh maaih doic, dongh wuov butv zoih nyei doic. Ninh yaac benx doic ziex dauh dongh wuov zoux gong hlang Lomaa Janx nyei. Ziouv Yesu heuc ninh daaih gan jienv Ziouv Yesu, ninh mv guangc ninh nyei doic. Ninh corc jangx zuqc naaic deix doic. Ninh corc aengx cingv naaic deix doic daaih nyanc hnaangx nor. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo hnamv gorngv, O, yie sienx Ziouv, yie zuqc guangc nyei doic, ninh mv sienx Ziouv. Mbuo mv zuqc guangc mbuo nyei doic, mv baac mbuo zinh ndaangc mbuo hopv diuv, ih zanc mbuo sienx Ziouv mbuo mv hopv diuv aqv, mv baac mbuo corc haih caux ninh mbuo benx doic nyei. Mbuo haih cingv ninh mbuo daaih mbuo nyei biauv nziaauc, mv zuqc hopv diuv, ninh mbuo yaac mv hopv diuv. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo mingh ninh mbuo biauv, mbuo yaac mingh duqv. Ninh mbuo hopv diuv, mbuo mv hopv, mbuo yaac zueiz jienv caux ninh mbuo nziaauc duqv nyei. Naaiv Lewi ninh hnangv haaix nor ninh cingv naaiv deix mienh daaih nor, orqc, ninh mbuo maaih Lomaa hungh jaa siou nzo nyei mienh yaac caux jienv mengh dauh waaic nyei mienh camv nyei gan Yesu. Mengh dauh waaic nyei mienh se maaih deix ninh mbuo gorngv zuiz-mienh. Mengh dauh waaic fai zuiz-mienh naaiv ninh mbuo heuc nyei se dongh wuov deix wuov ninh mbuo mv hietv hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei leiz zoux naaiv deix naaiv ninh mbuo heuc zuiz-mienh aqv. Dongh wuov deix siou nzo-zinh nyei mienh yaac benx zuiz-mienh aqv. Yiuh ninh mbuo hnangv naaic funx. Gorngv mbuo yietv buatc gorngv se mengh dauh waaic nyei mienh se mv zeiz gorngv ninh zoux waaic haic nyei jauv, mv baac dongh wuov Yiuh heuc dongh wuov deix wuov mv longc Ziouv nyei mienh wuov. Yiuh yaac funx gorngv se wuov dongh mv zeiz benx Yiuh nyei mienh yaac daaih benx zuiz-mienh nor, ninh mbuo mv jiu tong caux mv deix naaiv aqv. Yiuh ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv, mv baac zien-zien nor maiv horpc. Mv nzunc naaiv aqv nor, Lewi heuc ninh mbuo daaih lomh nzoih nyei nyanc hnaangx. Liuz hnangv haaix nor yiem 16 mbuo mangc orqc gorngv, maaih deix fin-saeng dongh Faa^li^si wuov jauv mienh buatc Yesu caux mengh dauh waaic caux siou nzo nyei mienh juangc dieh nyanc hnaangx. Ninh mbuo ziouc naaic ninh nyei sai-gorx, Ninh weic haaix diuc caux siou nzo nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh nyanc hnaangx? Nor orqc, naaiv Ging-Sou gorngv se maaih deix fin-saeng, njaaux leiz nyei fin-saeng, Yiuh wuov ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei jauv, njaaux loz-ngaengc nyei waac wuov. Faa^li^si ninh mbuo ei jienv loz-ngaengc waac zoux liuz, ninh mbuo yaac aengx tipv leiz camv nyei, ninh mbuo ei jienv zoux. Mbuo mangc nor, o, naaiv aqv, naaiv deix mienh naaiv longx haic, orqc, mingh jiu-baang ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mv baac ninh mbuo mv daan ei Ziouv nyei waac hnangv, aengx liepc leiz camv nyei daaih ei jienv zoux. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Maaih deix nor mingh zoux leiz-baaix ei jienv leiz. Taux leiz-baaix hnoi yie oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Naaiv zeiz nyei mbuo horpc zuqc mingh nyei. Orqc, mbuo horpc zuqc mingh, mbuo mingh gapv zunv caux mienh muoz-doic mingh hoqc Ziouv nyei jauv. Mbuo buatc orqc, maaih deix ninh mbuo longc jienv nyei, zoux daaih longc jienv nyei, maaih ziex nyungc naaic baamh mienh ganh liepc daaih. Yiem wuov jiu-baang oix zuqc hnangv nor zunh douz fin-saeng, mbuo zuqc heuc fin-saeng. Naaiv yaac mienh liepc daaih. Orqc, Ging-Sou mv duqv hnangv nor gorngv, gorngv se oix zuqc heuc fin-saeng. Maaih jiu-baang nyei leiz camv nyei mbuo zoux, mbuo zoux gorx ei gorx jiu-baang nyei leiz, mbuo zungv mv duqv jangx taux Ziouv nyei leiz. Ziouv nyei leiz se bun mbuo hnamv Ziouv longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, aengx hnamv ganh dauh. Nor mv baac maaih ziex nzunc nor mbuo ei mienh nyei leiz liepc daaih nor mbuo zoux, zoux gauh hoic zuqc ganh dauh, hnangv Faa^li^si Mienh zungv hoic zuqc ninh mbuo ganh. Naaiv Faa^li^si Mienh da'cien mangc wuov, ninh orqc, ninh mbuo nyei leiz gorngv mv horpc zuqc caux wuov zuiz-mienh fai mengh dauh waaic nyei mienh, dongh wuov mv longc Ziouv nyei mienh wuov deix nyanc hnaangx fai jiu tong caux ninh mbuo. Ninh mbuo buatc gorngv, Ov, Yesu hnangv nor zoux, gengh nyei mangc maiv duqv, mangc mv jiex. Norm ziangh hoc ninh mbuo yaac mv hiuv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv, mv baac ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu se benx Yiu, dongh wuov benx dauh fin-saeng njaaux leiz nyei jauv, longx haic, zoux mbuoqc horngh nyei sic longx haic. Naaiv aqv, ninh mbuo hnamv gorngv Ziouv Yesu mv horpc mingh caux zuiz-mienh jiu tong nor orqc. Mv baac Ziouv Yesu hnangv nor gorngv yiem 17 naaiv yiemc Ging-Sou mbuo haiz camv nyei orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu haiz ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv, ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai. Kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh. Yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Nor aqv, Ziouv Yesu gorngv joux waac se gorngv bun wuov Faa^li^si Mienh. Ninh mbuo hnamv daaih se ninh mbuo se benx dauh dongh wuov wangc siangx nyei mienh. Ninh mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx weic ninh mbuo ei jienv leiz zoux. Ninh mbuo ganh nyei liepc ninh mbuo leiz daaih ninh mbuo ei jienv zoux. Nor naaiv nyungc mienh, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo se benx dongh wuov kuv mienh, longx nyei mienh. Mbuo mingh zunh kuv fienx mbuo gorngv taux gorngv se mbuo se benx zuiz-mienh nor orqc, mienh mv oix, weic zuqc ninh mbuo mv duqv hnamv gorngv ninh mbuo se benx mengh dauh waaic nyei mienh fai ninh mbuo benx zuiz-mienh. Naaiv fih hnangv nyei Faa^li^si Mienh ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo se longx haic nyei mienh. Mbuo maiv haaix dauh longx orqc. Mbuo hnamv gorngv mbuo longx naaic, naaiv se mbuo nyei hnyouv maux. Ziouv gorngv se ninh mbuo nyungc mienh naaiv ninh mbuo maiv qiemx zuqc ndie-sai se nyei a'leiz se ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv. Zien-zien nor mbuo qiemx zuqc Ziouv mv baac mbuo maiv hiuv. Maaih deix orqc mienh ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo mingh lorz ndie-sai zorc, ninh mbuo duqv baengc longx. Ih jaax hnoi naaic mbuo gorngv taux baengc nyei jauv naaic, mbuo mv gorngv taux wuov sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac mbuo gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv, hnamv nyei jauv. Maaih ziex dauh butv ndim benx hnyouv nyei baengc nor, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv laengz gorngv ninh mbuo benx, ninh mbuo ziouc mv mingh lorz ndie-sai. Nyungc mienh naaiv orqc benx butv baengc nzauh fai hnyouv nyei baengc naaiv, ninh mbuo maux nyei, ninh mbuo mv laengz zipv gorngv ninh mbuo benx nor, ninh mbuo mv mingh zorc nor, ninh mbuo za'naaic aqc duqv caux mbuo yiem, yaac mv maaih dauh haih tengx ninh mbuo duqv. Nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi mbuo zuqc hnamv gaax orqc gorngv mbuo se benx Faa^li^si Mienh nyei fai? Mbuo zoux haaix nyungc mbuo ei jienv zoux, ih zanc mbuo hnamv daaih mbuo se benx dongh wuov longx nyei mienh, maiv qiemx zuqc Ziouv nyei waac njaaux mbuo fai? Se gorngv mbuo hiuv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo hiuv gorngv mbuo mau, mbuo oix zuqc lorz Ziouv, doqc Ziouv nyei waac, daux gaux, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac hnangv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih muangx Ziouv nyei waac, lomh nzoih daaih hoqc Ziouv nyei waac naaiv, mbuo oix duqv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Laengz zingh wuov dauh dauh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv jiu tong. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gan longx Ziouv, bun mbuo zieqv duqv gorngv se mbuo se maiv zeiz dongh wuov wangc siangx nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Meih hnangv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qaqv, meih bun doix-doix yie nyei zuiz-mingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.